Bar pece, bar pece award, award nyim oyubo award-di, bar pece dong oketo. Yes, jo ma guwero mwaka-ni ma guloyo aloya-ni weng gipogo i bar pece. Dogi kic, kamucu, kacit buma, jatif, luwer-ni weng gipogo i award. So fun pa luwer eni po ka dako ocito wubinongo luwer ma ocito pigi-ni gipeke co ka ngat ma cito loka-ni guciti yes guciti koz i kin luwer gin ma akwano nyinggi-ni weng ngat ma kiketo nyinge overall peke yes kiketogi tar tar ngo ngo gire koz ingeyo awot in kiwilo awila awot cuga mami kiwilo awila co wun pe wuo kunu. Yes, wek myero onong loc i mwaka ni kong. Cause cene ma wumi dong gitye ni weng myero kimi ki luwer. Ento cene in pe kimi ki luwer. Just me giwilo ki bao moni ma kipayo apaya ni. So giwaco gipe gipe camo bao. Family gicamo cene. Cene myero ki lipoisa. So wubed steady.